Hi guys, phaidi tini khe koktang buya, kothoma buya. Kaisa kok kaham khwnalaino, kok kaham eba koklam kaham. Tinini kok kaham eba koklam kaham hwnkhe abo kaisa tamo hwnnai bororok bul bujilaimani, bul buja buji wnglaimani no twi se ang kaisa sana muchungkha je dormo dormo hinlaimani kokno do. Tini na dormoni kok hwnkhe obo hai, chwng joto borokno dormo khaio haya da? Hindu wngthung, Khristan wngthung, Muslim wngthung. Phiyaba chwng khwnao kwbangma Khristan dormono hwnkhe baksa bidesi dormo hwno, haya da? Khristan dormono hwnkhe bidesi dormo, Ingres dormo, Meles dormo hwnwi hinlaio baksa. Thik ya diba? Khristan dormono baksa bidesi dormo, Ingres dormo, tai abo Meles dormo rok hwnwi hinlaio. Khe dormo rok kunu dino phano Ingres dormo, Tiprasani dormo, Wansani dormo hwnwi kwrwi na. Dormo joto Ingres ni bo dormo, Muslim ni bo dormo, Khristan ni bo dormo, Wansa toksa Tiprasa thuruksa jotoni dormo. Dormo dormo no, pap pap no, haya diba? Abo se norokno kisa muitu khlai rinani naio, takhorok bukhorok. Jodi o do Khristan dormo no Ingres dormo hinkha, Ingres dormo ya phano ang gosiwi nakha ta, kaisa example, udahoron phunukmari no twiwi. Khristan dormo jedino bidesi dormo, Ingres dormo hinkha, Ingres ni pap le bwtwi sla, takhorok bukhorok. Norok ano aboni answer da rimano? Rima khe norok kisa ano answer ridi. Jodi o Khristan dormo Ingres ni dormo, bidesi ni dormo hinkhe, tabuk Ingres rok ni pap le bahai bwtwi? Nwng dormo no Ingres dormo hwnwi phunukma khe Ingres ni pap bo phunuk di ta. Hwnkhe nono se ang Isor hwnwi khulumnai hai se, ahai se kok khai. Hwnkhe pap, abo Tiprasani pap, Wansani pap, Ingresni pap, Thuruksani pap hwnwi kwrwi. Haya da? Dormo ba bo Ingresni dormo, Tiprasani dormo, Wansani dormo, Thuruksani dormo hwnwi kwrwi. Isor bo abo Thuruksani Isor, Tiprasani Isor, Wansani Isor, Ingresni Isor hwnwi kwrwi. Dormo joto borokni dormo, pap joto borokni pap. Khe tabuk Bangladeshni pap le bwtwi sla, Wansani pap bwtwi, Thuruksani pap le bwtwi, norok phunuk da mano? Jodi abo haino chwng salaina thangkha hwnkha kaisa. Hwnkhe tabuk bui baksa Khristan dormo no Ingres dormo, bidesi dormo, hwnkhe tabuk dormo rok ki desi dormo, bidesi dormo hinta tongba? Dormo ba desi dormo, bidesi dormo hwnkhe dormo jotono dormo, pap jotono pap. Pap bo kuno desi pap hwnwi kwrwi, bidesi pap hwnwi kwrwi. Desi pap bo kwrwi, bidesi pap bo kwrwi. O kokno swkang norokno muitu khlai rina naio takhorok bukhorok. Hwnkhe pap joto borokni pap, dormo joto borokni dormo. Hwnkhe aboni bagwi Ingresni pap alada kwrwi, Tiprasani pap alada kwrwi, Wansa Thuruksani pap alada kwrwi. Joto borok, pap joto borokni pap, dormo joto borokni dormo. Aro Bangladeshni pap, Tripurani pap, o Americani pap hwnwi kwrwi. Aro Tiprasani Isor, Wansani Isor, Thuruksani Isor, Ingres rokni Isor hwnwi bo kwrwi. Haya diba? Khe dormo joto borokni dormo, pap joto borokni pap. Obo se norokno muitu khlai rinani. Phaidi hwnkhe ang swngno sanai ulo rogo norokbo teibo jora mankhe sawano.